Hey guys, your boy Light Fengwana aka LT. So guys, I'm back with another video, guys. Yabo, it's a vlog and yeah, I lost my intro, guys. Yabo, so that's why I'm shooting apha ekhaya, yabo. But i-vlog yona isesikolweni, yabo. So yeah, if it's your first time, please like, share, comment, subscribe and hit the notification button and go follow me on IG, TikTok, and yeah, guys. And I hope you're gonna enjoy the video. It's a bit long, but yeah, I hope you're gonna enjoy it. And yeah. Hey, what up, guys? It's your boy Latita Fangwana, aka LT. Hey. Final walk le machita le. And please do subscribe to my YouTube channel. Follow me on Hey, cheese boy. Hey, cheese boy. Cheese boy. Follow me on Ya le ndwala le. Afika tensha ikhona endaweni. Tensha ikhona endaweni. Tensha ikhona. Shaya i-vlog engayo. Ah, bola fana iphuma yonke. Shaya i-vlog. Yo. Okay, choms. Nansi khona. The pussy and art, them find a pleaser, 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 pleaser. The leader. Ilanga liphi jo? Ngapha ne? Ngapha. Shaya i-vlog ne? Shaya i-vlog. Crane vlog. Masamse ngapha kaloku shaya i-vlog. Crane. Otherwise they're gonna understand ukuba why ndisesigela. Uzokhathi sam. Eh? I-grand ivloga nesipatshi ne? Nechoma. I-grand ivlog fit. Emachiki. Bekhona i-pictures bro. Okay. But we need these guys to raise up hands. Yo. And then what? How much did I told? Well, guys, I told like that. Eh? Serial kill. Serial kill. Hey, you serial. Rana eli langa ndiliboni noba lithi qingaphi. Ugqile wela. Wena funeka ubeke. Funa ndibeke ifowuni ndaweni. But ndiyaphandlwa jo. Damn, fana, please, please, Mema akekho. akekho mema. Ebuzoza nazo zabi. Please, umansha i-vlog, but bani le vlog ningayifakelela nani. If you could raise up hands, hayi ke ndiyaxola. Tshela ngibango. Andiza spara. Tiro! Wethu Philip uyangiqhela boy. Ayiqhwatywa le lwana. Cheese boy le. Ayiqhwatywa le lwana. Yo new night kwathini? New two. New two. Hayi bo odwa kuthe ngingafuni uvela bro. Kuthe ngingafuni uvela. Avele despan. Okay, fuck off. Hey, fuck off. Malo? Eh? Let's start. Fuck off. Sek. Funa ndithi ke ngoku. Damn. Baveze ngabo, baveze ngabo, bavele, bavele bonke. Nxa isho. Wayesikaka sathula nqina. Hoyi. Ah nqina. Yabo uthethi kaka ngotsho. Andithethi loo nto xa udibane Ngibona ngibona ngababona siphithizela. Yeah. Eh, ishaye i-vlog. Ezayithini number yakho nayo phone. Foni ngithathe pictures zami. Omphatho uqabukele video yabo. Safaka number yami apha yabo. Ngithumele pictures zami WhatsApp. It's not like this video is gonna drop like today. Yeah, Ngifuna le video phone yami omba yabo. Please. Nje ezithu So yeah guys, we had to take some pictures yabo. Amajito befuna uthatha pictures yabo. And Yeah, bra. Wena uzobethwa ngusithombo ju. Ba. Yeah. Bekake ta. Yeah. Ngiyami ngithatha umlindi. How can uthathe imedi yomjita Joe? What's going on with you? Ngimedam jo. Jonga khanibeze ba. Guys, ngiyajola. Noma mina nithi donga ngiyajola. Noba ningamhle ningambi ngiyajola. So guys, this is my favorite teacher. Ah, go back to a woman msunu wakho. Ngoba Jola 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 cake jola jola cake jola. Ebo jongile. Hayi bra ulakhana ba. Yo bra inyama jo. Ngoba lana besifota. Odwa you gonna direct me mos kuba andiboni jo. Songa chat kaSithombe. Shayi vlog naye. Noma iPhone 12. So guys, we're in the class now and Uzothi hayi Philip. Yo mfethu, izinto zisnacks phambi kwami. Ividiyo le for manje. Ah, mina ifumana la. Ndawo ifumana. Guys, my classmates are so loud, dog. Hleli nobhuti. Ah, mana wethu ngomntu. Eh? Andiyazi. Yeah. Slwa! Slwa. Subscribe, boys. Guys, like, subscribe to Puisanani's page, guys. Imbi ke le foni yabona baqola haya imbi le ntwana. Ngoku zinxibela Yona joker le eklasini yethu. Yona joker. Instagram is a joke. Don't you wanna shout out your IG? IG yakho man. IG yakho guys. IG yakho. Philip, don't I take nama meeting. Yeah, Philip Joe. Philip. Philip. Sishaye vlog kodwa si-attack nama meeting Joe. Kaloku ungene My desk mate. Andalo ongafuni ukuleyo Yeah, it's shy. Kahlale phansi bro. Mama, sezaluza. Zuko. Guys, I hope you are wondering why I don't drop on YouTube, dog. Siphokazi chomamu. Hayi hayi ayikho into eyenzayo. Baxelele yi-TikTok Uba? Andiyiyo. Uyiyo uyacula nango hare boss. Hayi wena. Ima wine is better. I-vlog, i-vlog, i-vlog. Classmates zam. Ithi kaloku. Usile wena. Ompa. Andigezi. Baleka sibajiya phathu. Kunzima no. Uba mpipi lo mntana so. Mfazi wami. Hayi wena kwathini? Kwenza ntoni? Wanifebana nina. Angayipost, angayipost. Ndizayikhatha le part. Hey. Yeyam. But nongayivezi classmates yam. Yabo. Hayi man fota, fota kakuhle nam. Ngiyabala ifoni. Ufuna ifota? Hayi ifoni. Kakuhle mfondini. Ufuna ifota nami. Uba ndiyafuna uthanda lo. I'm not your babe. Anditshongo you don't have Uzame ngathi imbombosi yamanzi. Athi 5 minutes kuyabaleka final walk. Mchoke, animchoke. You? Final run. Eh? Hayi ima ima. Hayi Hayi mfondini. Amajisa kwenzani ngosibabeki kodwa nyhani. Kutheni ibambekile? Kutheni ibambekile futhi? Uphi? Ubu ompa. Ompa. Eh, ubu ompa ukatsho ompa ngapha bra. So guys, now awuthethi mthuka ngqondo apha. See. Lethunye kodini. Eh? Khona mnqondo wakho ngiqale inxamza beka le phone. Cela back. Ompa, ompa. Xolo Jiza. Ngcolilana wena na. Zapha. Nonibekana nitshaphisa sibunzi nini? Ompa. Sishaye i-vlog ifoni yakho nje. Ndinje. Uzayisenda Awukho serious. Uzayisenda mhlawumbe. Sure. Utheni unje nje? Ima ngapha. Utheni unje? Ayiposti le video. Eh? I-vlog funeka ndiyipostile nje. Buza ntoni ke? Andibuzi nintsi jo. I'm just here to tell you that. Uba siyayi-vlog efowuni yakho. Wow. So uzazisenda zonke iividiyo. Nee-pictures, la majita athathe ii-pictures. Okay. Yeke uthi uzasenda ii-pictures ngo-12. Kaloku tshomi ndisebenzisa idatha yam during the tonton but ndizawuba kwiWi-Fi ngoku so ndizithumela. Nezaa video shotayo zam. Okay. Ndimnyama ne? Kakhulu. Eh? Kakhulu. Uzotata kuvusiwe mvini njengoba uvusana wena uvusiwe. Yayiposa njena. Uyabona hotel videorizer. Guys, isikolo sethu si-corrupt bra. Bone nazi exam. Jo i-break ingenile but Ima yimfubose exam. Exactly. Nansi exam. Bayamazi nje for pretty much. Pretty much. Brana Follow her. jo isikolo singenile bra jonga. Khabonisa abantu phandle uba kunjani. Bonisa abantu phandle uba kunjani. Grade 12 ke lo. Grade 12. Grade 12 ke lo. Phandle kodwa i-break ingenile. Ubhale trial ngongoku. Trial. Ubhale trial afumane u-15%. Ah. But ndizabe ndipasile ndiyapasa mna guys. Lo cameraman bepasile ngichaze bachazele. W Bachazele. amagama. Spathi Brown, brown, brown. brown. Left phandle. Rizan ke. Eh? Ubudanyela nje. Eh? Utatakho. Utatakho. Umtatakho. Njalo ke nini namashini. Ayi Mina ndivoice kapotwalo nje. Ngazi zakho ba. Yazi ya. Yabona ke nxa. Sizabuya jo. Fethu kwi-vlog yam I had to do anything that I want to do. Fondini. Ba cameraman ke Spaji njalo. nabo is a hard. Cameraman ke njalo. Sekhaka ntoni ngakhakichera. Oh, hayi mbuzo zona. This is my pie. Hayi, hayi, Introduce kaloku uba ngulo hayi, Ivitshi. latitha soze. La ololo sasumphrekile mama. Hayi, mina ingoma mntwana wayithi lapha yana. Mama yakho ma. Umalume. Mama, Okay. sister kamama. Yatsho. Ah, kanti izinto ezividiyo ama. I-vlog. Azizibona, azizibona. Lezi vlog gam yo. Lezi vlog gam. Lezi vlog gam yo. Thank guys. This vlog. Kodwa ubhiki. Hayi. Ah, ba personal kodwa. Hayi, ntoni wena undiveza. Asama. So ngoku uzayiveza le vlog yenu. Today, editor today. Ayiqhelanga kamera lo. Afane bale kamera uzomeya. Qhelanga kamera yamba. Qhelanga mtsho. Kanti Every cash. part that I Nathi Ngicela kumamama mna. Kaloku show izitshomi zakho. Uyashow and this is my second hand, guys. Sithembu. Thanda lo mdala. Sithembu. Oh yeah. Sis wena. Sis. Yer. Eyona splash. Inxibe imatani sesifumene. Noma sekhaya vele. Asebheka la gogo yakhe. Uza naye ngesitolo gate. Ibopho yazi msindi mbali. Hayi sese. Ubale xanile. Ikhona wona splash. Olathina. Phara lethu guys naliya. Thina no A. Phara lethu laseklasini. Yabo? Yalibona masinaliya. Ephara lethu. Ah, Tamsitsho. Kanjani? Ephara. Hayi ke ngoku, hayi hayi asusiqhela le, hayi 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 xa unile qobo zesikwerini entseni akamele, hayi asiqhela. Guys, lo mema akafuna uphuma eklasini, andiyazi why. My bro, ah, thenga ngoku lokho bisigqwathi yebo Philip azoba lokho bisigqwathi Half past, man. Half past 12 enqaleni ma'am, phela 1:15 ke ngoku, last quarter past, 45 minutes period. Z. Z. Nemakusiqhela vele sexuthela iPhone. Z. Lo wena okomora ubabane. Ngaba TikTok aba. Is Bam, what's going YouTube? So boy, I'm back in another video. Yeah, sorry man. Like ma'am, Yeah, go to class. Uthi suka. Are you smarter than a fifth grader? Eh? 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 Smart in the grade 5, no, grade 5. Let me ask you a question. Lisa, let me ask you a question. Yeah. Who's the vice president of South Africa? Ubuze question. Ongena umemsolo uthini? Ngeli period. Efaka bale. Kaba. Franka. Efaka stan. Efaka stan. Efaka open it. Efaka bale. Efaka bale. You are ngapha content zakho mthonam hayi hayi. Azofika namhlanje. Xolo, xolo. Mem, if uthenge umnqwazi wodwa malini? 150. Half 150, 150. Usister wam. Mem kaloku andazi mem. Mem ngathi akafundisi imali ezinto. Chef lo eklasini wena. Awu, uyayazi mos. Ah, Joe. Emthisha kasuke manje ngari ntombazana. Guys. Show boot. Boot. Uqoqa, taqoqa. Ngari uqoqa. Memo. Kanixelele unehips mem akame ezinywele naye. Zikanyiwe ezinto. Azithandi ezithethisayo man. Ah, fondini. Sizibhetya mtshanam. Izapha, izapha tshoma. Tshoma izapha. Awuzophu izapha mani. Swa, izapha. Yabo wenza the right thing. Right Nikas. Right Nikas. Nyawo. Masa okay kongxaki sohamba sonke. Okay? Sifuna memsondi. Yo! Ah, never. What if it's president? Nani ufake headphones eklasini ne? Hayi, thetha nawe mna. Joe hlezi kanomsa. Pause. Poshi. Akhayeke zima. Khayeke chama. Encourage. Nokugezela abantu wena nqini. Akhayeke bricks. Ari love kasasko. Last year. Oh. Mina. Poshi. Coach kavela ba bakubona. Mfazi wami lo guys namba mfazi wami. Unje ke sikaqoba. Batya medication. Guys, ayo class le. We only have 7 girls. 8 girls. Mangapha ama-cheer up? Efe. Spathi mangapha ama-cheer up eklasini? By 88. Ah man, fit. Sesha 7. May 7. Class enjani leyo? Ah. 7 now nje. Kavayo. Hayi Spathi. Hayi. So guys, this is the end of the video, and please don't forget to subscribe, like, share. Azokwazi kwenza video yakho. Ivideo yonke yabo, because I will be busy with something, you know. And yeah, it's later.